Saro si Nanay Irma kan Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay sa nagkapirang mga residente na nakaresibe ng relief packs hali sa Ako Bicol Party List kasudma Nobyembre 3. Istorya niya sa pag-umaasin pagsira na kasarigan sa indang urual daw na pagkonsumo. Alagad huli kan Bagyong Christine, nagkapira sa iyang mga pananum anaraot asin pirang simana man sindang natenga sa paglawod kan sa iyang esposo. Pigpapasalamat niya na sanaan pag-alalay sa indakan partido, kaya dawa pa paano nababawasanan sa indang problema. Dako lang pong katabangan po ini sa muya, lalo na nga ni ka mga nakaagi pong aldaw, na day po nakapaghanap buhay. Dako lang po ining tabang ini ang itinao po nindo sa samuya. Ikinaugmaman ni punong Barangay Noel Serrano na nagirumduman sindakan Ako Bicol Party List lalo patasaruan sa indang lugar sa mga binha kan uminaging bagyo. Dakulaon pong pasalamat kung Jill Bungalon kang Ako Bicol, lalo na po kay Congressman Saldico. Na iyo man nga ni po ang dakulang tabang po ini sa Muya na digdi po sa barangay. Dakulang salamat po. Personal man na pighatod ang relief goods ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Asigurasyon kan kongresista, may kalamidad man wara, yaon permian partido para mag-alalay sa saindang mga kababayan. Well, ngayong araw nandito tayo sa Barangay Buhatan na kung saan nasa 387 na family ang ating mabibigyan ng ating mga relief goods, pati na rin dito sa Barangay Alimsog, Santo Domingo, Albay. So nakipag-coordinate na rin ho tayo sa DSWD para may paabot sa kanila yung mga numero, no, or number of families na affected, and therefore kailangan po mabigyan ng kanilang food packs din, no. So yun yung mga ginagawa natin ngayon at sa mga susunod na araw. Mientras tanto, apwera sa Barangay Buhatan, sunod man na binisita kan partido ang Barangay Alimsog kan parehong banwaan, kung sa total na 717 pamilya ang maugmang nakinabang. Para sa mga baratang tatak Bicol, Aria Lubea.